Dios le bendiga. No, no. Dios le bendiga a mis hermanitos. Yo soy Jordi Torres y estoy comentando acá para MJ Entrevistas. Estamos hoy día acá en el Colegio Berechit celebrando este Fogata Camp denominado bajo el lema Avívanos con tu fuego. Así que en el transcurso del video vamos a poder estar entrevistando, haciendo preguntas, cuestionarios a cada uno de nuestros invitados y a cada uno de nuestros miembros. Así que no te despegues del video. Retomamos con una de nuestras invitadas que ha sido tomada de rehén por nuestra hermana Keren, que por ahí debe estar detrás de cámaras comentando, compartiendo, dando un like, supongo. Así que yo después vamos a hacer Retomamos con nuestra invitada. Diana. Mucho gusto, Diana, por si... Suficiente, suficiente. Muy bien, ahora vamos a retomar con este video y ya tenemos acá nuestra primera víctima. Por favor, puedes saludar a la cámara para cada uno de nuestros seguidores de la página, del Facebook, del Instagram, del YouTube. Así que cuéntanos, ¿cuál es su nombre? Preséntate. Buenas noches, mi nombre es Diana. Muy bien, mucho gusto. Yo voy a tomar el papel de MJ de los... ¿Cuántos seguidores? Como 1 millón, 2 millones. ¿Pero qué ha pasado? Yo voy a tomar el papel de MJ. Yo soy Misión Juvenil y estoy muy encantado de poder tenerte acá en este Fogata Camp. ¿Cómo te está pareciendo todo esto? Muy bien, muy lindo por esta nueva experiencia también que estoy experimentando y agradezco a mi amiga Keren también por la invitación. Así es, ahí tenemos a nuestra hermana Keren, que por ahí debe estar detrás de cámaras. No le dejamos su Instagram, solo sigan a Misión Juvenil. ¿Qué? Ahora, ¿te han tratado bien? ¿Lo sugieres? ¿La comida? ¿Qué tal te parece la comida? ¿O aún no te han servido? ¿Cómo estás pasando? Sí, súper bien, pero aún no me sirven la comida. Aún Es no. que usted me llamó para que me entreviste y aún no voy a comer. Dios mío, ¿cómo es posible este suceso? Soy el responsable de que nuestra hermanita aún no coma. Así que muchas gracias, hermanita, Dios te bendiga. Ya puedes ir a poder degustar de los platos que nuestro Dios nos ha bendecido. Por fin. Y continuamos con las entrevistas. Ahora tenemos 2x1, oferta de metro. Así que me causó mucha intriga que también la causante de estas dos hermanitas también es nuestra hermana Keren. Así que estamos pensando ya poner su Instagram, pero no, ustedes solo sigan a Misión Juvenil, por favor. Así que me contaron, hermanita, que usted viene de China. De la avenida China será. De la avenida China. ¿Y usted, hermanita? Soy su hermana menor. Su hermana menor. Muy bien, hermanita, ¿cuál es su nombre? Nicole. Nicole. ¿Y el de usted? Lucero. Muy bien, yo me imaginaba algo como que Chinchón Chinchán o algo así, pero no, es de la avenida China nada más. ¿Cómo le está pasando, hermanita? ¿Cómo usted siente todo este ambiente? ¿Cómo usted se siente con todo respecto a ello? Muy bien, me parece una experiencia en realidad gratificante. Uno entra y sale de aquí con, pues, más, digamos, iluminado, por así decirlo. O sea, me parece de verdad una bonita experiencia y me gustaría que más gente pudiera conocer eso. Así es, hago hincapié en la última frase que dijo que ojalá más gente pudiera conocer, ser partícipe de esto. Así que tú que me estás viendo ahí, por favor, deja de seguir a la hermana Keren y sigue a Misión Juvenil. O bueno, sígame a mí también, ¿no? Por ahí, ahí ponen, por favor, mi Instagram. ¿Qué? Usted, hermanita, ¿cómo usted se está sintiendo también? Cuéntanos su experiencia. Bueno, muy feliz y contenta de en sí el poder participar en esta noche, en esta gran velada se podría decir, porque es una forma de acoplarnos más a algo nuevo y el poder participar de algo nuevo. Y yo siento jovencita, solamente tengo 15 añitos. Quisiera que más de mi edad quisieran participar en ello. Muy bien, acá hemos tenido la participación de nuestras dos hermanitas. Ya MJ pasó de ser interprovincias a ser internacional.